watch out for reindeers are falling down. We stay up waiting for Santa to now. We climb down the chimney at the speed of light while we're dancing on the Christmas tree, hugging and kissing just you and me. Carolers are singing outside our door, lovely songs we all heard before as they walk from house to house. Chasing snowflakes as they're falling down, and follow Rudolph all across the town. Later we meet under the mistletoe, while Santa's busy saying ho ho ho. We're feeling jolly, eating Christmas cake, and then we go skating on the frozen lake, saying hi to every friendly face, and later we warm up by the fireplace. Carolers are singing outside our door, lovely songs we all heard before as they walk from house to house to wish us all a Merry Christmas Day. Merry Christmas Day. A Merry Christmas Carolers are singing outside our door, lovely songs we all heard before as we walk from house to house to wish us all a Merry Christmas Day. Yeah, a Merry Christmas Day. Dance around the Christmas tree, wishing all a Merry Christmas. Dance around the Christmas tree, wishing all a Merry Christmas. Dance around the Christmas tree, wishing all a Merry Christmas Day. Deck the halls with boughs of holly. La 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 la. 'Tis the season to be jolly. La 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 la. Don we now our gay apparel. La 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 la. Troll the ancient Yuletide carol. La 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 la. See the blazing Yule before us. La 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 la. Strike the harp and join the chorus. La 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 la. Follow me in merry measure. La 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 la. While I tell of Yuletide treasure. La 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 la. Fast away the old year passes. La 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 la.
mami, pero llegar en bus. No me acuerdo lo peligroso que es. Ay, No logro ver ni mierda. Grabándome mi frustración. no, ahorita sí. Pero no está. Entonces, ¿por qué estás frustrado? No logro leerme. Igual mejor que le expliquen porque yo no sé nada de café. Digamos, Los es un sándwiches. montón de. Yo sí quiero. ¿Por qué no pedimos un sándwich a la mitad? Primero las bebidas. Ah, bueno, ay, qué rico, hay espeso de Oreo. Qué rico. ¿Lo probaste? ¿O solo lo olió? Lo voy a probar. Prueba esta ahora. Pruébalo. Lo hago disfrutar mucho. Pero vaya lento ahora. Lento. Por ahí. Ay, pero eso. Ay, qué rico está esta madre. Re carísimo. Más que la NBA. El croissant. No, 166 dólares. ¿Cómo? Qué loco que traiga fresco. Fresco. Disfruten. Me imagino que no se imaginaba que iba a ser así. Que tiene fresas, almendras, pesto, queso mozzarella fresco, tomate. Una salsa con pepinillo, ¿no? Pero dos. Un montón. Ay, son las 7 de la mañana y ha sido tan caótico todo. Hoy vienen a limpiar, entonces ocupaba lavar ropa porque la verdad ayer llegué muy tarde a la casa y terminé de enviar un expediente como a las 10:30 con recomendaciones, un montón de cosas, ¿verdad? De vida saludable y demás. Y entonces me acosté muy tarde, tenía que lavar ropa para que hoy me la dejen doblada. Y la bendita lavadora es una torre, el lavado no quiere servir. Y yo me hacía estresada. Mi esposo tuvo que como que correrla, o sea, pesaba demasiado, es una torre lavada. Correrla, desenchufarla, volver a enchufar, no se puede tocar ningún botón. Ay, no sé, no entiendo qué está pasando, estoy tan cansada. El llave electrónico tampoco está sirviendo, estoy usando llave. Ay, no sé, o sea, como que cuando se jode una cosa, se jode todo a la misma vez. Demasiado estresante. Pero bueno, yo tengo que trabajar de 8 a 4. Tengo un concierto de Frank Sinatra. Vean qué cosa tan bonita. El otro sábado me toca ir a mí a hacer unas velitas. Y ojalá me quede así de bonita. Está súper lindo. Ay, huele tan rico porque huele a manzana canela. Todo el consultorio.
y esperando que ya sean las 8, bueno, las 7 de la noche para ir al concierto de Frank Sinatra. Bueno, Frank Sinatra ya murió hace mucho tiempo, pero lo van a, o sea, el muchacho, yo lo vi y la concierto es como en Las Vegas, entonces súper chido. Hola, ya llegué a casita. Hola. ¿Dónde está la Lulu? La Lulu desteñida. Aquel día fue tan tormentoso. No. Muy bien eso. Que va a ser lindísimo, sobre todo como él decía, porque Rick Michel no es un imitador de Frank Sinatra, él hace una interpretación de Frank Sinatra. Así es que estoy feliz, estoy seguro. So our lips have met. Wait till you see the sunshine day. You ain't seen nothing yet. When somebody needs you, it's no good unless she needs you. Cause in other words, I love you. Yeah. And only happen in a town like this. So may I sing to each of you most gratefully as I hope when it sizzles. I love Paris every moment. Love me a lady tonight. Look, let the gentleman see. Smile upon her face. For it was fiesta, and we were so gay. Doesn't see, she never sees me. She'd be sharing love before the night was through. We together, lovers at first sight. In love forever. Oh, what about the orchestra? Oh, yeah? How about it? Here we go, guys. Everybody smile. All right? Oh, no, I got it on backwards. All right, here we go. Ready? 1, 2, 3, smile. Sinatra is near, and so I face my final curtain. My friends, I'll say it clear. Chicago, start spreading the news. Come on. I'm leaving today. Come on, clap along.
is the first year that we are alone.